a gude Zeit, egal ob Agent, LKW oder Bike. Kimm vorbei, setz di her, bei Fate Woizen gibt's immer mehr. Fate Woizen live, jetzt geht's los. Kemeiner bleibt hocken, bei uns is wos los. Fate Woizen live, jede Nacht, jede Zeit. Zocker, Ratschen, Community, heut sammer bereit. Fate Woizen live, Fate Woizen live, Fate Woizen live, Fate Woizen live, Fate Woizen live. Hey, jetzt geht's los! So, servus, grüß euch und habe die Ehre. Heut gibt's mal was ganz Besonderes. Und zwar hab ich gestern in einem Stream ein neues Spiel gesehen. Und ich muss das jetzt heut einmal testen, hab mir da einen Vorabzugang gekauft. Es kommt offiziell erst am 20. raus, also morgen. Und da sagen wir, packen wir's und schauen wir uns das Ding einmal an. So, wo haben wir denn jetzt da? Muss jetzt einmal schauen, ob ich da überhaupt einen Ton hab. Aber so wie's ausschaut, hab ich da jetzt einen Ton irgendwo. Ja, das musst du mal schauen. Moment. Aller Anfang ist schwer. Jetzt komm ich da nicht mehr um. Ah. Ja, kann man sehen. Ah, ich glaub, ich hab einen Ton. Oh. Das ist schon mal nicht schlecht. Wenn das nicht so kompliziert ist, was ist das? Nebenwaffen. Parieren. Das Karte war M, oder? Ja, Glück gehabt. Audio. Uiuiui, schauen wir doch mal, wie gesagt. Discord haben sie auch, na, sauber. Ein neues Spiel. Oh. Aber Englisch schon noch. The foundling rose to the sky and became a beacon. Fallgrim fell quiet for a time. until the Undermether arrive. You in Englisch, das wird nix. At first, her remains were worshipped. Yet that was not enough. They carved temples from her bones, pilfered the wealth of her womb. But within her helm, a foul passenger festered. Oh mein Gott. Whispering madness until it broke free. Kin turned upon kin. The temples were ravaged, her eggs lost. She feared all her ova were gone, spoiled, tainted. But one did survive. A strong one. Scheiß mer jetzt gleich in die Hosen. Mit dene scheiß Horror-Dinger da. Buah. Und das schaut einmal hervorragend aus. Da bin der Boah nachher für jetzt, oder was? Oh. Wake up. Oh, leck. Haben sie uns Mei zupickt. You think you're one of them? You're not. You hatched here, but you belong somewhere else. Rise, Harbinger. Vorbote von was? Ah ja. W erheben. Erheb dich, mein Freund. Das schaut schon gut aus, gell? Aha, aha, aha. Kein Plan von gar nix. Ein Reh. Go on ahead. I need a few more flowers before I can join the others. Schaffen wir noch weiter. Oh je, oh je. I think I feel her presence. The Mether. She's near. Basilikum heißt der. Also bin im Kräutergarten gelandet, oder was? If only I could be so wild and carefree today. I envy them. Absoluter Anfang, Alter. Lavender, we made you something. Something to remember us by. I'm sure I'll see you again after the reunion. I like to imagine us all in a great field of flowers. The sun is always shining, and the past is long forgotten. Lavender. Will you dance with me? Was, Lavendel bin i? The others think you're shy, but I know better. I can see it in your eyes. The yearning. Yes, that's it. A little bob of the head, a sway of the hips. You are dancing in your own way. Please, don't hurt Nevi. Fetch the bucket. No! We need its blood for the ritual. How could you? Why? Farm. Lauter Blämen, oder wo geht's jetzt da weiter? I'm not ready to die. Please, let me go. Don't be silly. We're meeting Method today. We're meeting Method today. Lavender, we're ready for you. Aha. Da bin ich gespannt. Come closer. It's time to claim what's yours. Ja. Haros. He was once like any mortal, driven by the illusion of self. Now he's pure, a vessel to be filled with purpose. Your purpose. Und dann? Ah, ich kann gehen. Haben wir da irgendwo einen Plan, wo wir da hinlatschen? Na. Ah, dann watschelt er durch die Dunkelheit. Hab jetzt was übersehen, oder? Kann net laufen, kann gar nix. Nackert bin ich auch noch. Alter Schwede. Geht's auf alle Fälle nicht weiter, das ist gut. Tja. Da haben sie beim Spiel irgendwas vergessen, glaub ich. Wo geht's denn da weiter? Findest du gleich am Anfang einen Ausgang nicht. Das ist aber ganz normal. Typisch Fate Voizen. Irgendwie hab ich's voll verplant. Ja, aber ich bin da voll vorbeigerannt, oder? Da geht's mal schon nicht weiter. Dann gehen wir genau in die andere Richtung. Er watete durch die Dunkelheit. Da ist nix. Jetzt braucht man wahrscheinlich wieder Controller. So en Schiet. Stunden später. Er kann net laufen und gar nix. Ja, das war's aa net. Gute Frage. Nächste Frage. Ich such da bestimmt so a Tor oder irgendwas. Voll spannend, oder? Gibt's doch gar net. Oh mein Gott. Ich glaub, ich bin genau in die falsche Richtung gerannt. Aha. Fantastico. Ja, kann ma da was sagen jetzt? Also die Map is schon mal riesig, gell, nur is in der Map nix drin. Ich glaub, ich sollte noch mal neu beginnen. Es gibt's doch gar net, oder? Da geht's net weiter. Ah, ich glaub, da seh ich was. Ah ja. Das, glaub ich, stimmt die Richtung. Stunden später, er wandelte durchs dunkle Tal. Ja, habt's da mal so en, ach, da is ebbes. Da liegt einer umeinander. Ah, schaut gut aus. You're more than a weapon, child. Find what remains of me. Stunden später hat er's geschafft. Also wieder am Anfang von so einem Spiel so wie halber der Film. Oh, jetzt hab ich schon mal einen großen Zahnstocher. Mal, wenn wir da einen Stoff rein, was? Inkoklast. Ikonoclast. Okay. Schaut auch gut aus. So. Pillenwiederbelebung. Oh weh. Neues Siegel erhalten. Was hab ich da für ein Siegel? Is da. Perfekte Abwehr und versuche Bruchschaden. Halt, um abzuwehren. Okay. Haha. Okay. So, dann gehn wir mal. Geil. Zerstörungswut. Schon mal nicht schlecht, wenn ma alles zusammenhauen kann. Da ist eine Höhle. Ah, da war eine Höhle. Und zugemauert. War das das Dorf oder was? Mit Kurt sprechen. You may call me Rook. Der Rook. Ah, da ist er. Rabe. Keep going. We must get you to your new home. Hau alles zusammen. Schwerer Angriff, leichter Angriff. Da hat irgendwas gleicht da hinten. Düstere Essenz. Fokus. Was kann ich mit dem Ding da machen? Nix. Okay. Control. Ah, ich hab a Puffen. Geil. Also, Geld geben. Musst du schwimmen? Okay. Aber jetzt wieder. Ah. Ja. Au. Aha, aha, aha. Is schon mal nicht schlecht, weil's nicht so gar schwer is zum Spielen. Schaut auch nicht so gut aus. Blut- und Guts-Spiel, hab ich das Gefühl. Fokus. Nein! We are sorry to crash your play. Send a restart. Das gefällt mir. Das ist ja fast wie bei Division, Alter. Send and restart. Jetzt kann ich wieder von vorne anfangen, oder? Jetzt ist abgehackt. Oh Mann. Playstack. Na, oder? Genau. Come closer. It's time to claim. Spiel abgekackt, so. This night, Haros. Hätt vorhin eigentlich gradaus gehen müssen, schau, oder so. Ei, bin ich blöd, oder? Da renn ich da stundenlang kreuz und quer umeinander. Now he's pure. A vessel to be filled with purpose. Your purpose. You're more than a weapon, child. Find what remains of me. So. So weit waren wir schon. Der liegt da mehr am Boden umeinander, als was wert ist. Do not go. Your true disciples are waiting. So weit waren wir schon. Da hinten war noch so ein Dingens. Uiuiui. Was aufnehmen. Gut, okay. Looting Cat Space, sagt sie aber wieder. So, haben wir da permanente Gegenstände. Du hast einen permanenten Gegenstand gefunden. Können aktiv, passiv Slots ausgerüstet werden. Okay. Was ist das? Gewöhnlicher Schnaps. Aha. Aber der kann eigentlich net. Was war das? Aha. Jetzt bin ich nackig, Alter. Was is jetzt do gestanden? Mit was? Mit F? Na. Q? Ah, ne. Alter Falter. Wo ist meine Hülle? Wo is es nochmal gegangen? Tastenbelege interagieren, bla, vorwärts, hinter, E. C. Sprinten, umschalten. Halten. Nebenwaffe, Infusion, Tarnstein. Ausweichen, parieren. Verhärten. Halt. Guter Puls. Erheilen. Permanenten Gegenstand benutzen. Fokus. Okay. So was deppert zuerst. Come, learn of your strength. Visier im Fernkampf und zielen automatisch Gegnerziele an, bla. Preis ziehen im Spielmenü, oder? Okay. Child. Ja, das hab ich ja grad. Got a rank situation. Aha. Oh. Das hat's net vollbracht irgendwie. Nochmal von vorn jetzt, oder was? Do not mourn. Your true disciples are waiting. Okay. Aha, da wird schon wieder arg deppert. Da kann ich wieder 100 Mal das Gleiche spielen, weil ich da net speichern kann dann. Oh mei, oh mei. Da oben war der Schnaps. Oh. Er hat mich schon wieder aus die Latschen gehuppt. Wo geht denn der hin? Aha. Come, learn of your strength, child. Wish for a joust? Schaut schon mal besser aus wie vorher. Kann man da irgendwo speichern oder so? Ein Sarg drin oder so etwas in der Richtung. Alter Schwede. Okay. Geht's aber weiter, obi. Bin ich aufgerannt. Dann, was ist das? Ah ja. Wiederbelebt, okay. von der Verderbnis zu reinigen. E Mini-Quest in ener Quest, oder was? Was is des da? Ein rostfreier, nee, doch, rostfreier Mechanismus. Dringend zu Franz, um seinen wahren Zweck zu erkennen. Zum Franz, da freilich, des is e Beispiel. Der Huber, der Meier, der Sepp und ich. Und der Franz. Was geht jetzt da so? Oha. Aha. Bin wieder irgendwo draufgestiegen, glaub ich. Was? Überwucherter Tempel. Come, learn of your strength, child. Manche Gegner haben eine Schwäche gegenüber bestimmten Angriffen. Experimentiere verschiedene Angriffsarten wie leicht, schwere. Aha. Des war schon mal nix. Des war besser. Oh, ein Dicker. Oida, der haut mir aus de Latschen. War schon mal gar net so schlecht. Platte drücken. Jetzt muss ich nochmal ausdingsen. So, jetzt. Das Tor hat sich geöffnet in die andere Richtung. Ach so. Ah, wieder angstürzt, oder? Tatsächlich. Sentinel Startbericht. Das kackt alle 5 Minuten ab, das Ding. Is net gloowen. Aber jetzt hat net schon wieder von vorn, oder? Sonst wer ich echt grantig. Das is ein neues Spiel. Jetzt, schau hin. Jetzt kann man alle Daumen lang nei starten, so wie's ausschaut. Das ist nicht ausgereift. Nein, nein. Shader wird komplettiert. Ja, das haben wir schon gesehen. Was sind das da für fette Wachtel? Na, jetzt geht's von da weg. Das ist schon mal gut. Haben wir da eine Map? Da haben wir gar keine Map net. Geht's aber net weiter. Ah, was ist das da Schönes? Ah, sollt eigentlich hinkommen, oder? Kannst du da bucken, Meister? Na, das war nix. Das war nix. Okay. Am Quell ausruhen. Und wo geht's jetzt weiter? Schon da hinten. Was hilft's, wenn ich da net? Ah, wieder angstürzt. Na. Komm da net hinter. Gute Frage, nächste Frage. Er sah den Weg vor lauter Bäumen nicht. Da geht's dann schon weiter, aber ich muss da hinten auf das Ding hinkommen. Ah. Geht's mir schon wieder am Arsch erst. Bug Vision, tät ich mal sagen. Oder bin ich blöde? Muss wieder mal ausruhen. Nochmal reinigen. Hab ich ja schon gemacht. Hab ich da was vergessen? Oder muss ich das nochmal machen? Muss ich das nochmal machen, weil's abgehackt ist, oder? Ja, da war ich schon, tatsächlich. Aber a Schalter. Kann man's dann aa anders machen. Das sind keine Gegner, die hab ich schon geplättet. Oder? Ja, das haben wir schon durch. Ah, da steht wieder einer, schau her. Ach so, das darf ich nochmal machen. Tolle Schau. Schade, was? Hat er mich schon wieder aus die Latschen gehaut. Oh weh. Ja. Aber das hab ich ja schon gemacht. Die Frage ist, wie komm ich da weiter? Weil da bin ich ja schon einmal durch. Muss ich da Inventar, was hab ich denn da? Heiligen, bla, wechselt manche Glauben, so, also ich würde des Heiligen Fleisches, okay. Gegenstände. Was ist das da? Stellt entschlossen, gewährt 3 % Schadensrekonstruktion. Ist ja schon mal was. Erlaubt das Verbessern der Waffen in der Tarschmiede. What? Ich komm da trotzdem net hin, ja. Also wenn da einer wissen tät, wie's da weitergeht, also, du musst da weiter, aber wie geht das Scheißtor auf? Wie geht das Dings da auf? Probieren wir's einmal so. Hat nix gebracht. Muss jetzt echt den Scheiß nochmal machen. Da muss ich rein. Du kommst da net rein. Ah. Saublöd. Was seh ich bloß net? Da werd ich schon nochmal rubber müssen. Probieren wir's halt nochmal. Das hab ich ja vorhin schon durchgehabt. Versteh's net. Come, learn of your strength, child. Osmau, servus, einen schönen guten Morgen. Ja, das Spiel kommt erst morgen raus. Ich hab mir da den frühen Zugang erschlichen. Ich glaub, ich muss zuerst den Kleinen da kaputt machen. Alter! Oh, was war jetzt das jetzt? Scheiße, oder? Das is aber am Arsch, Alter. Aha. Düstere Essenz geborgen. Muss ich da den Schalter drücken? Aber mehr hab ich jetzt da net zum Tor. Oder hab ich da was übersehen? Ah, schaut net so aus. Da muss ich aussehen. Ah. Keine Ahnung. Ah. Eine Quaddelkappe. Jetzt hat funktioniert. Glaub ich spinn, oder? Your shell serves you as a brother. Hüllenfertig, Fähigkeiten. Jede Hülle bietet einzelne Fähigkeiten. Der Einsatz von Hüllenfähigkeiten und Entschlossenheit. Aha. Schaden Harus verstärkt gegen. Solange sie verstärkt, kann sie Schaden erleiden. Füge ausreichend Schaden dieser Art zu, um es anfälliger für einen Konter zu machen. Ah, da is es. Hot's eam a Stickerl außerghaut. Ein Schnaps, Schnappes und Kohle. Die schauen doch gefährlich aus da unten. Kann ma da irgendwie obe, oder? Oder? Das gibt's ja net. Ja, genau. Schon wieder abgestürzt. Was schreibt er denn da über Shipping Roundtable 3 Win Run Bar? Servus, Oldschool, servus. So ein Scheiß. Das Spiel is jetzt innerhalb von einer Stund, glaub, sechsmal abgeschmiert. Das gibt's ja gar net. Schmatzt da einer nochmal über Massive. Entweder meine Einstellungen passen net so ganz. Muss ich's jetzt noch einmal machen. Ernsthaft. Ach, geh, leck Arsch erst. Na, net on Stream. Das is gekauft. Ganz normal installiert. Aber ich bin im Stream, ja, logisch. Aber on Stream net, ne? Ah, verlassen, Depp. Jetzt kann ich den Dicken nochmal platt machen. Ich glaub, da wart ich, bis ein Patch kommt. Weil das nervt jetzt schon ein bissel. Kannst 43 Mal den gleichen Scheiß machen, weil das Spiel abkackt. Come, learn of your strength, child. Und schon wieder abgehackt. Ja, du spinnst ein bissel. Parieren, ja, wenn ich wüsst, welche das sind. Die da. Ah. Die da? Ah, net. Das war die Waffe. Wo war denn Parieren? Kannst du net sagen. Schwerer Angriff? Leichter Angriff? Hintere, vierere. Waffe. Ah! Okay. Was? Waffenfähigkeit. Zwei. Ausweichen, parieren, Q. Schlechter Schlag. Beides. Ja. Ja. Parieren. Werd schon parieren. Das Parieren. Das war die falsche. Und den Schwamm da mitnehmen. Quaddelkappe. Was ist der Schwamm gut? Stellt im Verlauf von 30 Sekunden 20 % Gesundheit wieder her. Gut. Füllt die Gesundheit langsam auf 20, okay. Ja, aber da nur so ein Ding. Ah, da. Das kann ich net hernehmen, oder was? Ach, da muss ich mit dem anderen. Das eine ist für den und das andere ist für den anderen. Oh, da kann ich nix ausrüsten. Ziehen geht auch net. Eins muss ich da drücken, okay. Ja, so gingen die Gang. Also parieren funktioniert net so ganz. Warum geht das net? Ich hab das doch grad eingestellt. Immanent, bla, heilen, verhärten, Abwehr. Parieren da. Your shell serves you as a brother. Ja, das wissen wir eh schon. Oha. Er vergiftet mich. Ja, wird das einmal klar wieder? Boah, jetzt bin ich runnergefallen, oder? Scheiße. Ja, das vergiftet mich e ganze Zeit lang. Das war der schwere Weg. Weg! Wow. Nochmal so e Schwammerl. Da hoppeln's. Au. Was is denn das für e Ding da überhaupt? Was kein Mensch. Das sind immer so Abschnitte, wo du machen musst, hab ich das Gefühl. Aber ich hätt jetzt da oben um mich auch laufen können. Ah, ja. Ah, der Dicke. Net gut. Hä? Ja, haut mir aus den Latschen, Alter. Au weh. Aha. Da war ich jetzt net vorbereitet. Scheiße. Und wieder, oder? Na. Your shell serves you as a brother. Ah ja. Jetzt scheißt's mir dann wieder brutal ab, glaub ich. Okay. Da brauchen wir eine andere Taktik. Your shell serves you as a brother. Oh mein Gott. Die haben wir mal niedergemetzelt. Metzel, Metzel. Wie oft werd ich jetzt das probieren, bis ich den hab? Also wenn ich weit wegsteh von dem Idioten, dann ruft er seine Affenköpf. Steh ich nah dran, haut er mir eine auf den Sack. Mist. Ja, genau. Scheiße. Aber jetzt hätt ich ihn packt. Noch ein Versuch. Ach so. Das hat schon gezählt, der ist am Arsch. Ah, das ist gut. Muscle gehabt vorhin. Was dazu? Da muss man üben, hat er gesagt. Dann wird es schon. Solang die net alle wiederkommen, hab ich da jetzt irgendwas übersehen? Nö. Da schlagt's 13. Geht's jetzt da hin? Da oben ist eine seltsame Krähe, ich schwör's. Keiner glaubt mir, aber es ist echt groß. Aha. Da oben, aha. Was ist jetzt das da wieder für ein Ding da? Laterit. Was ist das da? Das sind da Waffen. Okay. Ach, da sind da wo. Es ist wieder so ein Spiel ohne Speicherpunkt. Haut mir der schon wieder aus der Senkel. Ah, Scheibengeister. Am Arsch. Jo. Nächster Versuch. Schon wieder. Dann eben. Your shell serves you as a brother. Ah, ich glaub, ich spinn, oder? So, jetzt. Is schun widder nackig. So, do kummt nix mehr. In der Mitte ausenannerghaut. Do is aa noch so e Dingens. Oida, oida. Gewöhnlicher Schnaps. Ja, das war das mit dem Krähe-Dingsbums. Und jetzt is schun widder 2. Passt. Der Dicke do, der hat mer am Arsch gemacht, oder was? Wart einmal, wo das? Das war das. Alle uff einmal hab ich kaa Chance. Aber das Parieren funktioniert net. Die Tasten do hinten. Wart einmal, was war do? Also ein Schnaps, was macht der? Entschlossenheit wieder her, okay. Also, normal net. Scheiße. Danke. Sackgesicht. Kann's ja nimmer sei. Auf alle Fälle is jetzt wieder 2:05 Uhr und ich muss in die Arbeit. Wie so oft. Ah, Mann, hey. Ich sag ja, ich bin so schlecht, ich brauch jetzt ein bissel Übung. Von dem her haben wir das Spiel verlassen und ich bedanke mich fürs Zuschauen. Ich würd sagen, das war net so schlecht, das nächste Mal probier ich das einmal mit dem Controller, weil ich glaub, das ist dann mit dem Controller besser zum Spielen, wegen die ganzen Aktionen, was man da ausführen kann. Wobei ich jetzt absolut net der Controllerspieler bin. In dem Sinne wünsch ich euch was. Halt's die Ohren steif, bleibt's gesund, bis zum nächsten Mal. Servus.